Enaaj bōk jidik kuṇaō ilo realization in. Ṃare, kaibwe im Jepit raar kanooj in iọkwe doon. Ak men eo ear kōṃṃan tok ikōtaerro. Kōn men in irooj ḷapḷap. Kōnke ḷeo juon bwijierto, ak ḷeo juon bwijiedik. Innām aḷap eo aerro irooj eo me rej ba etan in Ḷirik. Ear leḷọk irooj eo ñan Kōple, bwij eo edik. Innām unin an wōr pok kariaeñ in jān men in. Imaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im bar kajjitōk, jet kajjitōk ippaṃ, Pilet, ikijjien ke kwōj ba unin an kar waḷọk pok eo ikōtaan irooj rein ruo, kōnke irooj eo ekar eṃṃakūt im ilọk ñan bwij eo edik an Kōple. Im enana ippān kaibweke ḷeo bwij eo rūtto. Ak imaroñ ke kajjitōk Kōple ia in ear jokwe ie bwe jejeḷā ke kaibweke ekar jokwe i Mājro. Ak kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ia in irooj in jaṃōṃ ear jokwe ie. Ekwe juon meḷeḷe kake ear jokwe āne rej ba Ilij. Im imaroñ bar kajjitōk ippaṃ ilo iien in ke ej jokwe āne Didej, elōñ armej rej jokwe ippān ijeṇ ke? Elōñ. Kajoor ruo doon. Koṃṃool wōt. Im kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ta in ekar jarjar ijellọkin ke kwōj ba Ḷirik, irooj ḷapḷap Ḷirik ear leḷọk eoon irooj eo ñan bwij eo edik an Kōple bōlen kōnke ewōr un ko jej ḷōmṇak. Ak kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ebar wōr ke un ko bwe ren kar tariṇae. Men eo in meḷeḷe kake, āinwōt ilo kōn aer roñjake in bōktok rūtto ro. Ej ba kōnke jepdik Kōple, ejeḷā kōttāik ñan irooj Ḷirik. Aet, alikkar, koṃṃool wōt. Ekwe kiiō kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki kōn jikin eṇ kwaar ba ilo jet minit remootḷọk, bokwe Ḷatulep. Ke Ḷatulep ke? Ḷatulep. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Ekwe āne in bokwe Ḷatulep. Āinwōt jikin bubu eo an jepdik Kōple. Āne in ej pād iñin Didej. Ejjeḷọk juon armej ej ilọk ñan e. Rejjab etal iturin ḷọk, rej etal wōt ijik. Men āindein aō kar meḷeḷe kake. Meḷeḷein ke kwōj ba, āinwōt armej kepaakḷọk āne eṇ, kar ta āne eṇ juon jiadeḷ ke? Āindein aō bar roñjake. Naan armej ban ilo otemjeḷọk. Aet, koṃṃool. Ekwe kiiō naaj itok ñan kajjitōk āliktata eo me enaaj bōlen eṃṃan aṃ kōmeḷeḷeiki im karoñ koṃ ro me rej roñjake kab kaalikkar jekein me im eo an ḷejem jatū rein ekar ṃakūtkūt ie. Ilo bōr eo, unin in Mājro, jej roñ bwe ijo im eo im in kaibōke kab ḷaḷḷap eo ekar kajjirere irooj eo Jepdik Kōpele, ekar buñḷọk ie eṇ. Ak ṃokta jān im in, ikar roñ aṃ kōmeḷeḷeiki ke ewōr juon kweilọk rekar kōṃṃane ilo Ajoḷa. Kwōmaroñ ke kaalikkare ta unin jarjar in bwe en wōr tariṇae ej itok jān kweilọk in ke kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im karoñ koṃ? Ṃool kōn. Aet, ewōr juon kweilọk eḷap. Irooj Ḷōdik ear kōṃṃane. Bwe aolep aeñ in kweilọk ñan āne eṇ rej ba Ajoḷa. Bwe ren jeḷā kōn irooj ḷapḷap eo enaaj pinej jenkwan ñe emej. Innām raar kweilọkḷọk. Im naan eo ear ba ñan armej ro wōj. Ear ba, eo koṃ naaj lo uti ioon bōran, irooj ḷapḷap eo enaaj an aelōñ. Innām ear bōktok uti eo. Im ḷak ippān irooj eo Jepdik Kōpele, ewōr uti eo ṇa ippān. Innām eba irooj eo an aelōñ in eñin. Innām unin an kar pok aelōñ in jān men in. Kairooj in. Koṃṃool wōt, Pilet Odejilo. Jemaroñ ke ba kōnke ut in ut kiiō ḷap ekkar ñan bwebwenato kab jeḷā ko ad. Eḷaññe ej pād ioon bōran juon rej utiki luouki, ej kaalikkar ke irooj ḷapḷap eo. Im kōnke kaibōke eo juon ilo iien in, ewōr an inepata bwe en kar eo ut eo ej pād ioon bōran. Ejiṃwe ke aō ḷōmṇak? Aet. Ekwe koṃṃool wōt, ekwe kiiō jero naaj eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt, alikkar ke tata in aerro epojak in ijjino kōnke ut kiiō ḷap eo ejab im pād ioon bōran. Ḷeo erūtto. Kiiō kwōmaroñ ke letok meḷeḷe ko āliktata ikijjien tariṇae eo ilo bōr eo. Joñan wōt aṃ meḷeḷe kake ḷọk ñan jeṃḷọkin tariṇae eo ta eo raar kōṃṃane. Tariṇae eo ear kōjepel wōt aelōñ in ke raar bar yokwe doon. Im jaar roñjake men ko kwaar kōmeḷeḷeiki kiiō ḷọk kōn kweilọk eo ilo Ajoḷa kab jikin bubu eo eḷap an Kōpele im ekar kōttōri bwe ko wōj ñan tariṇae kab ijoko kaibōke ear pād ie. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik im eo likin bōr eo joñan wōt aṃ meḷeḷe. Ālikin tariṇae eo likin bōr eo eḷap an irooj ro, ālikin raar yokwe doon tok ñan rainin. Koṃṃool wōt Pilet Odejilo. Meḷeḷein eḷap an aorōk kōnke elōñ armej rej pok kake rej ḷōmṇak ālikin an kar wōr tariṇae, ekar jab aenōṃṃan kōtaan kein ruo ioon aelōñ in, ak kwōj ba lukkuun meḷeḷe eo eṃool, ālikin an wōr alikkar im jen ba jeṃḷọk tariṇae eo likin bōr eo, irooj rein ruo Ḷōjemmañūr kab Ḷaulep in raar bar aenōṃṃan ippān doon. Ejiṃwe ke? Ejiṃwe. Ekwe, kar kajjitōk eo āliktata in, kokanooj eṃṃool, ak eḷaññe ewōr men eṇ kwōkōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im ba ñan ri-roñjake kab ri-alwōj rein, ij lewōj jidik aṃ iien, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Im inaaj bwebwenato kake āliktata. Ikijjien tata eo likin bōr eo. Tata eo enaaj kar wōr eṇ, enaaj kar luuj iaan irooj rein. Ak ito jān aerro, āinwōt iọkwe doon, eñeo ej wōr aenōṃṃan. Koṃṃool wōt Pilet. Ekwe, alikkar ke bōlen im in an Ḷaulep kab Ḷōjemmañūr rein ekar jab jarjar jān aerro ḷōmṇak ak jān wūtkeoḷap eo, kab bōlen ewōr armej ekar bajjek kaimwe kọkkure kōtaan eo aerro. Ejiṃwe ke? Aet. Eñin. Ekwe, ilo etan program in kiiō, ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin, ij lewōj aṃ naan in kaṃṃoolol eok im kajjitōk ñe kwōmaroñ bar jepḷaak tokālik im kwaḷọk jet meḷeḷe ko reḷapḷọk im aorōkḷọk me laḷ in ej kōttōpari. Kokanooj eṃṃool, Mister Pilet Odejilo.